Parsaurata sadarion mangorhon las ni roha do dame di bagasan ngolutabe atong ohom mahita martangiang i bagasan roat tabe. Amen. Ta puji tuata mardi ta. Gereja Kristen Protestan Indonesia, gereja Tuhan, gereja tercinta, persekutuan orang-orang yang percaya bahwa Tuhan Yesus Kristus itu anak Allah. Ya Tuhan Yesus kepala gereja, Dialah juga juru selamat seluruh dunia. GKPI Gereja Tuhan Yang Esa, Imamat Kudus dan Rasuli sertaan. GKPI Gereja Kristen yang teduh, membuat hati serta iman pun teduh. Rukun bersama melayani dengan tulus, memberitakan Injil Tuhan yang kudus. Gereja Kristen Protestan Indonesia, gereja Tuhan, gereja tercinta, persekutuan orang-orang yang percaya bahwa Tuhan Yesus Kristus itu anak Allah. Ya Tuhan Yesus kepala gereja, Dialah juga juru selamat seluruh dunia. GKPI, GKPI, hidup GKPI. Di bagasan goarni debata ama, God goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, God goarni tondi parbadia, namano palangit do tanoon, amen. Hodo alit Jahoba, dihalungon rohku, ale debataku, marhaposan tu hodo au, saya unang paila au, asa unang marsura-sura akka musuk kumida au, dang tahe tagamon tarurak manang isis yan akka na mga poso ko, ale Jahoba, saya pabotom matu au akka dalanmu, jal ajaron tu au akka bogasmu, sadarion maro Tuhani manopot jorona, beta tasomba maibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Artanya kita ali amanami na di banua gijang namandok mauliate dohami tuho ala di pabotoho tuhami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus nalau salpu sogot langit do tanon ale naho do anggo hatam ro di saliling-lilingna akum ni ikon patar do sogo saulut jolma di joloni bahabangsa parumanmi saya si maroham di kami pahot marohanami maha porsiaon di hatam marhiti-hiti ton di parbadia padungo mahami jala paringgas hami martangyang asa marlas ni roha hami paimahon ho jala asa dapur hami anguluan na sora sudah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
ABG mahatani debata patu jolo ni jamita turpuk tuari minggu Advent paduaon sadarion imana tarsurat di Pesalmen 24 ayat 1 ayat 10 tajama margati soring di ayat 10 rahmat jama ita songonon mahatani debata ende sian si Daud go di Jawa do tanoon ro di isina portibion do pangisina ise dona jadi nakko tu dolo ni Jehova jala ise dona uhum jojong sogot dia jojongan ni haba dia onai ima halak na maruli pasu-pasu siat Jehova dot hati goran sian debata ni hatuan nai patugijang matohang muna hamu ale akka harbangan patugijang mahamu ale akka pitu sian narobi asa bongot rajani hamu liauni patugijang matohang muna hamu ale akka harbangan jala patugijang mahamu ale akka pintu sian narobi asa bongot rajani hamu liauni rap majama ita dia 10 ise ulangi ibana rajani hamu liauni ima Jehova Zebaot ibana do rajani hamu liauni sela martua ma akan na ubege hatani debata jalan na upeopsa amin.
Katopoti ma dosata dijuluni di debata, martang yang mahita di bagasan ruat tabi. Martanya kita ali debata amanami pargogo naso hatu dosan jala parholong roha rodo hami tu adopanmu manopoti jala manol soli salut dosa nami sian natu tubuh nami nungamar lauk dosa hami jala dang adong nasitong di bagasan roha nami gabe utodong hami do dalan nalilui imana mangalaosi uhumi alena manol soli do hami jala upat hami matuho salut hadiron nami ala porsea si tutu do hami hodo Tuhan parisi roha naso murung jala par holong roha dang di halomang ho hami mago gabe di leon ho di kami asesani dosa do hanguluan na ibaru ala holong ni anakmu na manotongi Tuhan Yesus Kristus si palua hami amin. Baga-baga ni debata taringo tua sesan dosa. Hai songono do holong ni rohani debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di leon. Asa unang mago ganuk na porsia di ibana. Asa hanguluan nasa liling-liling na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di kijang. Hatani debata nagaberu dingolu naibaru di bagasan minggu adpen paduan sadarion imanatar surat di Jakobus sada ayat sada songroma hatani debata dibaeni bolokon hamu manasa na roaro dihajaton naloti marlabok ni roha mahamu majalo hatani sinuan tu bagasan rohamuna natarbaen paluahon tondimuna rap mangido mago kumahita tutuatta debata ale tuan debata sai par kugoi mami mangulaon na hombar tuhatami amin.
Hati dakoma haporseotai songona hina tidakon ni dongata sahaporseaon di portibion rap madok mahita. Au porsea di bata Jehovah ido ama pargogona sohatu dosan nama no palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuo ni Samaria nagabi-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuata nama naon na bernit di pangumuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang cara tua nua toru dong ditanom namula mangulu di ari patulun nama naik tu surgo laudul siamun ni debata Jehovah amanai pargogona sohatu dosani disima ibana mangumi anak nangulu namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada hurian nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia do diasesani dosa do dihatani mando mulak mangulu dosa god daging halak naung mate do dihanguruan na sora sudah amin. Shalom. Tabegima titing namasa di huriatta di minggu Advent paduahon di Bagasatikion. Poin pertama pengunjung kebaktian tertera di berita jemaat. Poin kedua, pelayan ibadah minggu pada hari ini dilayani oleh Inang Fikar Epta Kahasi Majuntak. Poin ketiga, ibadah video YouTube. Pada hari ini Minggu 4 Desember 2022, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 10 WIB. Poin 4, Minggu Advent. Pada hari ini Minggu 4 Desember 2022, kita memasuki masa raya Advent kedua atau menyambut kedatangan Mesias manang panumunumun ni haroro ni sipalua. Poin kelima, jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 4 Desember 2022, pindah dari jemaat kita keluarga Bapak Manaik Lumban Tobing, Ibu Taruli Boru Panjaitan beserta 5 orang anak. Mereka pindah ke GKPI Jemaat Gang Darmo, Resort Tanjung Merawa, wilayah 2 Medan Deli Serdang. Poin 6, pembukaan rekening Bank Sumut. Jemaat kita telah membuka rekening Bank Sumut untuk kebutuhan bantuan hibah dari pemerintah Kota Medan atas nama GKPI Jemaat Khusus Air Bersih dengan nomor rekening 1030204007690. Poin 7, grup diskusi belajar. Sesuai dengan program kerja seksi pendidikan, akan dilaksanakan grup belajar diskusi bagi anak sekolah minggu kelas 4 sampai 6 SD pada hari ini Minggu 4 Desember 2022 pukul 15 WIB bertempat di gedung sekolah minggu. Diharapkan bagi warga jemaat yang duduk di kelas 4 sampai 6 SD agar mengikutinya. Poin 8, pemekaran sektor. Sesuai dengan program kerja jemaat perihal pemekaran sektor, maka untuk tahun 2023 dilaksanakan pembagian jemaat atau dimekarkan melalui penatua sektor masing-masing. Poin 9, bakti bulanan. Sehubungan akan berakhirnya tahun 2022, dihimbau bagi warga jemaat yang belum membayar bakti bulanan tahun 2022 agar membayarnya melalui penatua sektor masing-masing atau bendahara jemaat. Poin 10, Almanak GKP tahun 2023. Almanak GKP tahun 2023 telah tersedia di kantor sinode GKPI dengan harga almanak Rp40.000 per eksemplar. Bagi warga jemaat yang ingin memiliki almanak GKPI agar memesannya melalui penatua sektor masing-masing. Poin 11, persembahan ketiga.
Pada hari ini Minggu 4 Desember 2022 kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan Natal Jemaat. Songoni matiting nama sa dihuriat taninggon. Tuhan berkati. Amanginang, mari kita arahkan hati dan pikiran kita kepada Tuhan. Kita berdoa. Segala puji, hormat dan syukur kepadamu ya Allah Bapa kami panjatkan pada hari ini. Kami sangat bersyukur dan berterima kasih Bapa oleh karena kasih karunia dan kebaikan-Mu yang sudah kami rasakan sepanjang 1 minggu di dalam segala aktivitas kami, dalam segala kegiatan kami yang kami lakukan, dan dalam segala hal-hal yang sudah telah kami perbuat. Tuhan sudah bersama kami dan Tuhan sudah menyertai kami senantiasa, memberikan kami kesehatan, memberikan kami keselamatan. Sehingga pada saat hari ini Tuhan, di kebaktian kami pada hari ini, kami datang ke hadapan-Mu Tuhan. Inilah saatnya kami mau mendengarkan Engkau Tuhan melalui firman-Mu, ingin memuji dan memuliakan nama-Mu melalui puji-pujian kami. Inilah saatnya kami Tuhan menyerahkan hati kami ke dalam tangan pengasihan-Mu. Mari Bapa, biarlah Engkau yang berkuasa bagi kami saat ini Tuhan. Benar-benar kami mau menyerahkan jiwa dan hidup kami di dalam ibadah kami. Sungguh-sungguh kami mau mendengarkan suara-Mu Tuhan. Bapa, terima kasih Tuhan untuk segala kasih karunia-Mu yang Kau berikan kepada kami. Bapa di sorga, pada saat hari ini kami mau berdoa, mau menyerahkan segala aktivitas gereja kami sepanjang 1 minggu. Bapa di sorga, biarlah Tuhan yang selalu menuntun, biarlah Tuhan selalu yang menyertai, memberkati setiap kegiatan-kegiatan yang ada di gereja-Mu ini Tuhan. Kami mau berdoa buat Bapak Gembala kami, Bapak Pendeta kami, Bapak Pendeta Jerubis, beserta keluarga dan anak-anaknya. Tuhan berkati Bapak Gembala kami ini. Tuhan berikan hikmat dan kebijaksanaan-Mu lebih lagi kepada beliau di dalam memimpin kami jemaat GKPI Bersih. Biarlah kiranya Tuhan yang menuntun hati dan pikiran dari Amang Pendeta kami, supaya benar-benar pelayanan di dalam gereja-Mu ini untuk menyenangkan hati Tuhan. Berkati Amang Pendeta kami dalam setiap pelayanannya kemanapun beliau, dan berkati beliau dalam setiap aktivitasnya. Berkati juga istri dan keluarganya. Ke dalam tangan-Mu kami serahkan Tuhan, Bapak Gembala kami. Demikian juga kepada Inang Fikar, Epta Simanjuntak. Tuhan juga yang bersama beliau dalam setiap aktivitas beliau, dalam setiap pelayanan beliau, dimanapun dan kemanapun. Biarlah Tuhan berikan hikmat dan kebijaksanaan kepada beliau, supaya benar-benar pelayanannya sungguh-sungguh untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Berkati beliau dalam setiap aktivitasnya, berkati setiap kebutuhannya, Tuhan cukupkan. Terima kasih Bapa. Kami juga mau berdoa buat para penatua kami, para pelayan-Mu yang ada di GKPI Bersih ini. Tuhan, tuntunlah hati dan pikiran para penatua-Mu ini, supaya benar-benar melakukan pelayanan yang sungguh-sungguh bagi kemuliaan nama-Mu. Engkau sajalah yang memberikan kepada kami para penatua hati yang benar-benar melayani Tuhan, hati yang benar-benar melayani jemaat Tuhan. Hanya Engkaulah Tuhan harapan kami, hanya Engkaulah Tuhan tuntunan kami, supaya kami boleh melakukan pelayanan kami yang sungguh-sungguh di hadapan jemaat-Mu, bahkan di hadapan-Mu. Bapa, berikan kesehatan buat kami dalam setiap pelayanan kami. Tuhanlah senantiasa memberkati kami dan keluarga kami. Terima kasih Bapa. Bapa di sorga, kami juga mau berdoa Tuhan, buat para jemaat-Mu Tuhan yang mungkin dalam keadaan sakit pada hari ini Bapa. Kami tidak tahu Tuhan, biarlah kiranya Tuhan kuasa kesembuhan daripada-Mu saja mengalir bagi tubuh mereka.
memberikan kepada mereka kesembuhan, supaya mereka boleh melakukan aktivitas mereka seperti sedia kala. Hanya Tuhanlah yang menjadi pengharapan mereka bagi kesembuhan tubuh mereka. Tuhanlah yang menjamah Tuhan segala sakit yang mereka rasakan. Dan hanya kepadamu-lah kami berdoa dan berharap. Bapa di sorga, kami bersyukur kalau pada hari ini kami boleh memasuki masa raya Advent yang kedua. Bapa, kami mau serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu. Di dalam menjelang kedatangan-Mu, kelahiran Juru Selamat kami yang menjadi penebus kami Tuhan. Oleh karena itu Tuhan, persiapkanlah hati kami sungguh-sungguh Tuhan, supaya kami boleh memasuki masa raya Advent ini benar-benar hanya terfokus kepadamu Bapa. Biarlah kiranya di dalam masa-masa ini Tuhan, di saat kami akan merayakan kelahiran Tuhan sebagai Juru Selamat kami, bukan melihat dari apa yang ada dalam diri kami Bapa, tapi kami benar-benar boleh menyerahkan hidup kami Bapa. Kami boleh bersyukur dan berterima kasih karena Juru Selamat kami, kedatangan Tuhan sebagai Juru Selamat dalam hidup kami, benar-benar lahir di dalam hati kami. Oleh karena itu Tuhan, biarlah kami boleh mempersiapkan hati kami, biarkan kami boleh mempersiapkan hidup kami dengan sukacita daripadamu, dengan damai sejahtera daripadamu, sehingga kami boleh menyambut kelahiran Juru Selamat. Terima kasih Bapa. Bapa di sorga, Bapa yang Maha Pengasih, kami juga mau berdoa untuk para lansia, orang tua kami Bapa. Mereka yang lemah, mereka yang tidak kuat lagi. Hanya Engkaulah yang menjadi kekuatan buat para orang tua kami Bapa. Hanya Engkaulah yang menjadi teman bagi mereka Bapa. Biarlah Tuhan yang senantiasa, Roh Kudus-Mu yang senantiasa bersama mereka, menuntun mereka, mengajari mereka, sehingga mereka benar-benar merasakan bahwa Tuhan ada bersama mereka di masa tua mereka Bapa. Jadikanlah mereka menjadi orang tua yang benar-benar, yang selalu berpengharapan dan juga selalu mengandalkan Tuhan di dalam masa tua mereka Bapa. Kami serahkan orang tua kami yang lansia hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu Tuhan. Biarlah Tuhan yang senantiasa mencukupkan dan memberikan kepada mereka kekuatan. Terima kasih Bapa. Kami juga mau berdoa buat anak-anak kami yang mungkin dalam masa-masa ujian. Bapa, kami mau serahkan mereka ke dalam tangan pengasihan-Mu. Tuntunlah anak-anak kami untuk mau belajar sungguh-sungguh. Tuntunlah anak-anak kami Tuhan untuk benar-benar melakukan tugas dan kewajiban mereka sebagai anak dalam sekolah mereka, supaya mereka bertanggung jawab Tuhan. Ajarilah mereka ya Bapa, supaya mereka boleh melakukan segala kegiatan sekolah dengan baik. Jauhkan mereka dari segala pergaulan-pergaulan yang buruk, pergaulan-pergaulan yang tidak diinginkan Tuhan. Hanya Engkaulah yang menuntun mereka ya Bapa. Hanya Engkaulah yang mengingatkan mereka melalui Roh Kudus Tuhan, supaya mereka tetap berjalan di jalan yang Engkau kehendaki, dan mereka menjadi anak yang takut pada Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami juga mau berdoa buat saudara anak-anak kami yang mungkin belum mendapat pekerjaan. Bapalah yang memberikan kepada mereka apa yang mereka inginkan. Pekerjaan yang sesuai dengan kehendak-Mu Tuhan. Tunjukkan bagi mereka Bapa, dan biarkan mereka tetap berpengharapan kepadamu Tuhan, bahwa Tuhan akan memberikan yang terbaik buat mereka. Demikian juga buat anak-anak kami yang belum mendapat jodoh. Bapa berkati mereka. Bapa tetap percayakan mereka bahwa mereka akan mendapatkan jodoh yang terbaik dari Tuhan, bahwa mereka akan Tuhan berikan jodoh supaya mereka boleh bersuka cita. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus. Sebentar kami hendak mendengarkan firman-Mu Bapa. Biarlah kami mau Tuhan yang berkuasa atas hati dan pikiran kami, supaya kami boleh mengerti, memahami firman yang akan disampaikan bagi kami nantinya. Biarlah Roh Kudus yang menuntun-Mu, supaya kami boleh memateraikan firman-Mu itu di dalam hidup kami, dan kami boleh melakukannya sebagai pedoman hidup kami sehari-hari. Demikian juga Inang Fikar,
Biarlah Tuhan yang berhikmat mengurapi beliau di dalam menyampaikan isi firman-Mu. Bapa, terima kasih. Kami mau serahkan hidup kami seminggu ke depan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kami tidak tahu apa yang terjadi, tapi hanya dengan mengandalkan Tuhan, dengan berpengharapan kepada Tuhan, kami percaya bahwa Tuhan akan bersama kami di dalam melewati masa-masa hari-hari kami, dalam setiap kegiatan kami. Dan kami yakin Tuhan akan memberkati setiap apa yang boleh kami perbuat. Terima kasih Bapa. Kami serahkan hanya ke dalam tangan pengasihan-Mu, hidup dan jiwa kami. Ampunkan segala dosa dan kesalahan kami Tuhan Yesus, supaya kami boleh layak mendapatkan berkat-Mu. Bahkan kami layak untuk disebut sebagai anak-anak Tuhan. Terima kasih Bapa. Inilah doa dan permohonan kami yang kami sampaikan hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Tapasada rohata martangi yang mahita. Ale amang nabasa amanami namarhabangsa di Banua Gijang. Totong situtu dohami madok moleate tuho apala ditikeo oleh Tuhan. Di hari Minggu nabadiaon oleh Tuhan marpungu dohami di bagas Joromon. Di nalaho mamuji do pasangapon guarmu di bagasan tangiang dot edenami. Ale Tuhan di nalau tu mangihon baritam nauli mahami. Homa Tuhan nama masu roh hado pikiran nami. Asa tarjalo hami hatam nabadiai jalaga bebohal di bagasan partodion nami. Ale Tuhan di botohodo jol managali do naposom di nala patariason baritam. Homa nama masu nasida pagogo nasida jalamang leo bisu tu nasida. Asa boy patariason baritam na uli. Makuling maho ale Tuhan anu ngarade hami lamanangion hatam nabadiai. Amen. Shalom Marita Saluna.
amanami do inanami do saluhutna kadongan saporsiaw di bagasan Kristus Yesus Tuhatai turpu jamita na satu ita di mingguta ima advent na paduahon sian Filipi bidu sada ayat 3 sahatu ayat 10 sada Filipi sada ayat 3 sahatu 10 sada tajahama marsikat soring dimulai hai ayat 3 mauliate hudok tu debataku ganup huingot hamu ai huingot saor muna tu barita nauli sian mulanai saha rodi nuain tamado songoni rohaku mida hamuna sudena ala na di bagasan rohaku hamuna aira partohap dia sini roha na tua wido hamu saluhutna dina tarhurungiau nang dinas utariason jala huodolhon barita naulii jala odo hupangido naeng malam sumurung holong nirohamuna marurat di parbinotoan doho dinasa panibangon partodion asa ramos hamu marparbue hatigoran marhite-hite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata olak nido sahatna shalom madihita saluhutna selamat hari Minggu jala selamat advent dapa dua hom madihita saluhutna naing manyan advent dapa dua onon mabed dame di bagasar rohat tabe ojahan jamita nasa tuita ima di minggu advent sadarion manakasi narumikot sahat rodi arini Kristusi manakasi narumikot sahat rodi arini Kristusi manang di bahasa Indonesia memilih apa yang baik menjelang hari Kristus dihamu amanami dohot inanami dohot dongan saporsiaw di bagasan Kristus Yesus Tuhatai sadarion tapatupa maat pendapaduahon ima ari namanomu ari haroroni Kristus Tuhatai jala di mingguta sadarion di patorang do tuhita jala di patongon na songod dia hita jala boha hita la manakasi narumikot di tonga-tongan ni ngolutta ditiki hita lau manomu-nomu ari haroroni Tuhan Yesus Kristus jala di namanomu-nomu ari Tuhan Yesus Kristusi di doko do tuhita ia narumikoti ima na mangulahon na denggad do hita di tonga-tonga ni parnguluatta suku-suku tuhita saluhuna nunga taulahon ulahon na denggani di tonga-tonga ni parnguluatta manang gabelupa dohita mangulahon na denggan tu saluhut dongata sahaporsiaon doho tu dongata naso sahaporsiaon tuhita jala di bagasa terputa sadarion buasa hita ikon mangulahon na denggan didokon Tuhan Yesus ala naong dileho debatado tuhita sada haluaon asa malua hita sian akka dosata ido banda di hatan itu hatta di Yohanes 3 ayat 10 di doko do disi ay songonodo holong di rohani debata pola do anakna nasasadai di lehon holan humokopita asa hita mangolu rodi saleleng nilelengna ise do anakna nasasadai ima Tuhan Yesus Kristus nalao tatomu-tomu di bagasan apeta napa dua onon jala di bagasa terputa sadariope diajari do tuhita molo naung taulau na denggani jala di palua hita san saluhutna kadosata dapotan asineroha mahita sia Tuhani jala ngoluta pe gabe badia manang marhabadiaon molo di bahasa Yunani di dokod doon ima kados kudus lapatanna dison ikut dohita mangulahon na denggan jala pasonakon roha ni debata di tonga-tonga ni parnguluatta
Sering dohita di tonga-tonga ni parangulata adong dua pilihan na dipatol has tuhita. Na parjolo mai pilihan na mangulahon na denggan na pasonako rohani Tuhani. Na paduahon ima pilihan na mabajut rohani Tuhani ima say hola na totok kita mia di bagasan dosa. Jala dilihat debatado kebebasan tuhita. Mamili na dia na dumengga di tonga-tonga ni ngoluta, narikot di tonga-tonga ni ngoluta. Aha do na tapilit amang inang. Nadengga do na taulahon na rumikot, lao pasangapon gore debata manang naso denggan. Pasti na dohita di bagasan parngoluata, spontan dohita mamili poin na parjolo. Ima mangulahon na denggan napasona roha ni debata. Alai molo di kehidupan nyata. Jod do na poin na parjoloi tatadikon. Alai jumojod do hita mangolu di poin na paduahon. Jod do pehita mia di bagasa dosa. Dipastiho kami saluhun na hita sian mulai di hari Senin sahat tu hari Minggu. Dan mungkin kita rakyat mengulau dosa. Pasti na doi hea. Jala dosa o manama baik kita gabedang marsaor doho debata. Molo taingo do di sejarah ni si Adam do si Hawa ditiki madabu tu dosa. Mardami do nasida tu debata daun. Dosa o namanirang nasida doho debata dohot hita. Alai di palua debatado hita marhite hite anak na Tuhan Yesus Kristus. Asa boy hita mardame tu Tuhani. Asa boy hita mangulaon saluhut aka ulaon na denggan. Jala tapatupay mai di bagasa rohatta. Dihamu aka dongan sapor siaon. Maulo di bagasa terput tahun didok do tuhita jala disukut tuhita. Boasa hita ikon mangulahon nadenggan di tonga-tonga ni parngoluatta. Boy may jala takas taida di ayat onom. Naung hupukka ulaon nadenggan di bagasan hamu. Parjolo do debata mangulahon nadenggani. Ido bana adong di lagu ni hita rohani nama dokon melayani, mengampuni, mengasihi nunga parjolo debata mangulahoni. Ido bana hita pe ikon mangulahon na dinggado di tonga-tonga ni parnguluata. Jala di doko do adong lagu sekolah minggu molohiata BG ada dua jalan lebar dan sempit, mana kita pilih? Yang lebar api, jiwa kita akan mati. Tetapi yang sempit jiwa kita berglori, haleluya. Bersuka cita. Memang molo mangulahod dosa, hatop dohita. Molo mangulahod dosa, boy dohita jot. Alay mangulahod na dinggan, natama, na riko di tonga-tonga ni parnguluata, bakol hiyan. Maol. Boasa songoni ala molo dosai adong sisi kenikmatan, sisi manis. Jala sering doita pardagik ko di tonga-tonga ni daging ta dohot todita. Jala marhite-hite turupu ni jamita taon di doko do tuhita nung nga dileo debata hosana tuhita nung nga dileo debata mudarna tuhita holan humokop manesa dosata mamuri hita asa naing malua hita merdeka hita asa unang hita mangolo di bagasan parhatobanon ni dosa. Jala asi dot holong ni rohani debata di hamu akadongan sa porsyaon dakola turuas Pilipio di patupa jala di pasahat Apostel Paulus alay doho do tuhita saluhut na porsea tu debata. Jala marhite-hite asi do holong ni rohanain yan naing manyat tapatudu saluhut nai marhite-hite na makamoleteon saluhut dengan bahasa ni debata. Alai maul dohita molo
boy hita makamoleteo dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni nguluta molo godang paru kilo na bolan adong di bagasan paru nguluta. Buha hita. Boy do pe hita madok moleate tu debata molo adong paru kilo ni sipata molo di pakateota tarokon boy alai di rohaton moldoi. Jadi dihita saluhun na dia ka amang dot inang na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai di doko do tuhita bohado carata asa boy hita mangulahon na denggan di tonga-tonga ni parnguluata na parjolo sahali ikon adong do roha holongi boy do hita mangulahon na dengga tudongata molodang adong holong di tonga-tonga ni nguluta dang boy ala na holong do rohata dilandasi dot kasih ido bana hita mangulaw na denggan holong rohata tu debata ido bana di bagasan hata ni debata na madokon di Matius 22 ayat 37 si haholongamu do debatam sian nasa ati-atem sian nasa pikiranmu jala sian nasa roham suku-suku tu ita saluna nung ngata holongi debata di bagasan parngoluata Molotadodo holong rohata tu debata naso taidai ikon holong do rohata tu dongata na taidai. Jadi pergabus dohala nama dokon holong rohana tu debata alai donganna sai ditihai. Alai donganna sai dipaburu-buru. Alai donganna sai dipahata-hata di bagasan parnguluanna. Amar gabus doi. Jala holong na pinatupan ni debata asini rohana dakola tu jolma namora dakola tu jolma na paradongan na adong sinamo na daw ala itu saluhu na do mulutai do di bagasa terpukon ima jemaat Filipi boy do di dokon jemaat yang muda jala di bagasan hatani Tuhani pe di doko do tuhita nai manyan holong rohata tu saluhu na jolma terlumobi ma dia kadongata na boy ma dohonon yang paling hina alana Tuhani pero tujol mana paling hina do ido bandai dokon di hatani tuhata di Matius 25 ayat 40 molor sosala manangaha nabi nahem musian sada anggikun name meton paling hina nomor 8 may met na meto nama baitu audoi. Jadi molo holong rohata tu akajol mana met berarti holong do rohata tu debata. Alai molo adong do di bagasan pertikianon hita saya jumo jot hita manidos. Saya jumo jot hita mabay na sudengga tu akadongata terlumobi akadongata na met. Berarti nama baik tu debata dui. Saluhuna do record di Portibion. Mangalului do ngape record dui. Mangalului sinamo pe paradong do ngaparadong ngape record dui. Mangalului na rumikot di tonga-tonga di Portibio per record dui. Alai ahado di record debata tu hita. Na rumikot mai ima dihatani Tuhani Matius 6 ayat 30 lului maharajaon ni debata dungi tabahonon nama akaodeng Tuhamu parjolo mahita mangalului harajaon ni debata nunga talului harajaon ni debata martangi yang dohita diganu manogot ne manang martangi yang dohita na manogot wujudungo hita sian podoman pitor Tuhani do talului itor tahari koto dan namar tanyangi manang nadao ditikilau mo do pita itor tahari koto do mangalului harajaon ni debata narumiko di tonga-tonga ni nguluta
Manang na daw. Manang na ditiki lamor pita martangi yang bodari na amin na isogot. Man na palo jahukan. Boy do si pata songoni. Bohai ta nung ta lului na rumikoti di tonga-tonga ni Panguluhat ta. Ay ido nagabe diodol ko di tonga-tonga ni Jamitaon. Tuhita sa luhut na. Naing manya rumikotan hata ni debata. Tuhita asa mangulu todri. Molo naong taulaon hata ni debata di tonga-tonga ni Panguluhat ta. Otomatis doi hapor siotay pegawe lam tugu. Boy dohi tama dokon nunga porsia au jala porsia kutugu di bagasan Panguluakku. Alai ditiki adong paru kilon borak dohi ta gabi tugu porsiota. Gari ada gabi tatadikon porsiotai. Alanya godang ni zaman noengon parpoda haliluon. Nama belilu porsiotai. Jala di bagasa terput tasadario pe di doko do tuhita. Nang songo dia pe balgani galubang ni Portibion, balgani galubang ni Panguluanon, naikon marsihoho dohita di bagasan haporsiota. Naing manyan haporsiotai songon haporsion ni sebuah jangkar kapal. Nasoiha meoleolon nang pe balgani galubang nama bainibana peol. Saya unang manyan haporsiote songon haporsion songon kapal di tongan di laut songon solu meoleol ala ni galubang na belga naing manya kita gabi tugu haporsiotai jala di bagasa terputa sadario pedidoko tuhita dinalaho manomu-nomu ari haroroni Tuhan Yesus Kristus taparade marohatta. Taparade saluhut hadiriota lau mamuji do pasangapon kuare debata. Jala molo taida do di bagas joron itu hatta sadarion taparade do tapersiapon pohon Natal do lan akan asing. Lahu manomu-nomu ise doi manomu-nomu Tuhan Yesus Kristus nagabe raja di tonga-tonga ning Panguluhat. Jala songoni do hita ikut taparade do dirita. Jala adong do padohan ni padohan nama dokon ngolumido nagabe jamitam. Hidupmu adalah khotbahmu. Hidup kita adalah teladan. Jadi ikon karakter ni Kristus ido na adong di tonga-tongan ni ngoluat nagabe sorminan di dongata sa porsiaon. Bohado hita ngolutta gabi jamita, molo hita pedang boy gabi teladan. Bohado hita nagabi telada tadokon, alay setotong do pe hita mian mangulahon akan najat, mangulah dosa nagabi mabajut rohani debata. Nang boy molo iko do gabi telada kita tarlumobi hita hala Kristen. Naing manya kita gabe sorminan. Ujulau mar minggu hita nakaningan pasti do hita mar cermin, mar kaca. Molo hira hurang rapi, tahun manang na hurang rapi payata, pasti do hita mandokut hera narwate dang sumatu gareja. Alai molo rapi sumatu gareja itor marlas ni roha do hita. Songoni do nang rohata. Dinalau paradehon rohat taon nyan ikom mamar lasni roha. Rohat taon nyan ikom mamangarade di bagasan hadiriota na togutu Tuhani. Jala diamu akadongan sapor siaupe di do tuhita saluhutna. Naik ko taulahon mahatan ni Tuhani. Nunga taulahon ni di tonga-tonga ni Panguluhat. Jala di bagasa turputope di do tuhita. Nasa jolmana mangulaun hata ni debata naikod doon ramos perbuena.
Jala taboto deh. Di pesalmen sada ayat sada saat tutulut nasana mangulaon hata ni debata. Di pasu-pasu dosa luhutna seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, bertumbuh ramos parbuena dan malos parbuenai. Nangpe di tonga-tonga ni godang ni aka paru kilon. Nangpe di tonga-tonga ni galubang ni portibiondo, galubang ni parngoluan. Alay nasa jolma naso mangulaon hata ni debata, jaladang di parade rohana, dohot denggan lau manomu-nomu raja si paluai. Sarupa mo songon pesalmen sada ayat onomi. Dang dapotan haluaon, dang dapotan hanguluan. Alay gabe tu kebinasaan. Jala adong do padohan ni halak batak nama dokon. Dang dao tubis sia bonana. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Jadi AHP molo tabereng adong sadadat dana songon na juga tibana, berarti kau tanda tanya do na tua-tuane buhado. Jala om mana ikon tapatupa di bagasan parnguluatta. Na tua-tuatta na torasta manang nanagabe ama di tonga-tonga di parnguluatta ima tuhatta Yesus Kristus. Hita saluhut na anak nado. Jadi songon dia karakter di Tuhan Yesus Kristus, songon di mananyan sorminan manang na karakter ni Tuhan Yesus mangulu di bagasan ngulutta. Asa saluhu jolma na adong di tonga-tonga di parnguluatta lamu porsea matu debata. Jala diodol hodo di bagasa jami taon halak na mangulaon hata ni debata, halak na ramos perbuena dang ikon boyon marhata-hata na asing manang bahasa roh tidak. Alana godang do jolma mangatusi bahasa roh alay dang diulaon hata ni debata dang ramos perbuena dang dihaulongi dongan na dang marlapata ni marisuang do salune. Jala dang nama dokon gabe dang dinggan na sida buid berbahasa roh daw. Dangina di pangido de bata. Alay na yang manyakita marparbue jala ramos manyan parbueta. Akadia may na ramos parbue di tonga-tonga ni parnguluatta. Boy may taida di Galatia 5 ayat 22. Di doko do disi adong dinaikon adong do di tonga-tonga ni halak Kristen holongi. Nung ngata holongi dong ata. Manang nasongod dia do. Haholongi madonga muzol madoso dirim. Haholongi mamusum jalatanyakon akajol mana pabura-bura hita. Buhado, nung ngata tanyakon? Nung ngata haholongi? Molo nung nga adong holongi pasti do adong rohadame. Buasa songoni di kami. Molo dang olong rohata tulungata sahala pasti do hita dang mardame molo pajupang do nasida. Pasti masih gorgor ati-ateta. Apalagi mah molo didokon mardame di tano rara. Buhado boy mardame di tano rara, ditiki ngolut tapi hita dang boy mardame. Apalagi molo dung mod di kita dang boy tamar sepakulingan. Neko sonari do. Nang sampai dong soni halak Kristen. Jala di parngoluan ni ala Kristen molo mangulahon na denggan narumikot imahatan itu hatta pasti doon marlas ni roha di tonga-tonga ni ngoluna. Jala pardo pahon na pe buhino pe marlas ni roha do dakola na murhing dang cemberut. Coba jo taida dongata na disiamu do di habirang ta. Murhing do bohina, masa dari minggu pe murhing bohita te. Masa lau pajupang peta do Tuhani murhing bohita. Nang songod dia pe persoalan di rumah tangga, nang songod dia pe persoalan nata adopi di tonga-tonga ni parngoluatta. Manogot nyari adorang somar minggu, tata dikom may.
Saunari hita lo manomu-nomu ari haroroni Tuhani. Saunari hita lo memuji do pasangapon ko ari Tuhani. Masa murhing. Molo murhing do bohini do ngata. Gari hita pe ulo susah memikir. Apalagi do ngata. Dakola kita bina struk. Do ngata pe ulo struk. Alaniaha. Molo berang non. Bermerek kok. Nah, toh muse. Salah. Alai molo adong do roha dame, pasti do roha taon do pardo pahot tape. Pasti do di bagasan las ni roha. Dai nang asal ma di dokon inangi. Naso dia inang guna rumah tangga molo merbada pagi songo dia gabe songonon. Dang do pesi patu ni anakon gabe dang mardame. Dang ikut tadi ko do di jabu. Molo naung mula san gereja non sebagas joran debata. Gabi mardami mahita dohot amata manang na doh ianakon. Ido di dokko di bagasa turput tasadarion. Jala halak namia di bagasan Kristus Yesus Tuhatai mangulahon narumikot imahatan debata boy doon lebas rohana basar ribana jala sabar ribana. Marha porsyaw na tugu doon tu debata. Jala adong do halaboho di tonga-tonga ni nguluna. Jadi una kolan ditiki makatahi talabok. Alai di rohata dang labok. Alana adong do padohan yalak bata madokon dokon risi-risi hatani jolma. Labok-labok hatani begu. Hidu. Unang manyasongoni hita. Alay naing manyan di pakulinta pelabok, di rohata pelabok. Ido na rumikoti. Jala pirma todita unang mahita manibil tusyamun doh tuha pirang. Alay tetap fokus bangulaon hata ni debata. Asa boy hita hala Kristenon nagabe sorminan di tonga-tonga ni parnguluatta. Jala saluhut na pe jolma na adong di tonga-tonga ni ngulutta. Dohot na sa porsyaw do tita do na sa porsyaw. Boy maon gabe lam tugu porsyaw na jala manada Tuhan Yesus Kristus marhite-hite ha. Marhite-hite hita nagabe sorminan di bagasan ngulutta. Boy do hita di hari Minggu marjaji gabe sormina kita. Boy do amanginang. Ido mal do memang dia lusi. Alania hamol dia lusi. Boy do hari Minggu gabe sorminan gabe perjamita. Alai di hari Senin satu hari selanjutnya gabe si perbada. Namanya sonia teh. Naing manyakita gabe sorminan membuat dame diganuk tiki. Diganuk ulota. Molonunga ta lului harajau ni debata mardame do hita. Unang manyakita ro di tonga-tonga ni parsauran na aturan na dame parsauran ni gabe dang dame be. Hidu. Jala molo mangulaw na rumikot do hita, pasti do hita maila terlebat tuga gereja. Godang ko di zaman waingon, tu ulaw nadat mabiar terlebat. Alana, dang bui terlebat. Si jalo titi maraku pau. Dang bui terlebat tulang au, iko gabi teladan doa tu bereku. Tu berena bui teladan, tu akadong asaporsiaon na dang bui gabi teladan. Buhar songoni. Gari ada naing menyakita, mabiar terlebat tu gereja. Sutung ditutup ono pitu ni gereja ba dang bui masuk. Kadang dapat tabihatan itu hani. Ido molo di bagasa turput tahun dia dolho do tuhita aha dona rimikot di tonga-tonga ni ngulutta. Imahatan itu hani. Saluhu na do di portibion rikodo alai na rumikot mahatan itu hani. Asa mangulu ma hatan itu hani jala gabedame ma di bagasa rohata. Jala hita pe na manomu raja si paluai naing manyata parade
dirita saluhutna. Asa marhite-hite pangaradio ni diri gabe boy mahita songon anak ni debata nagabe sibuat dame sibuan las di roha manang na tu dia pehita maringanan. Alai na perjolo sehali di keluarga tama. Dungi sahak matu saluhutna. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus nambarha bangsa di Banua Gijang. Nunga ditangyo kami hata mendabadia yele Tuhan. Na mengajari kami lau mengarade diri nami lau manomu-nomu ari harorom. Homa Tuhan nama masu-masu kami saluhutna jala lehoma Tuhami Tuhan rohadame. Asa mardame sona kami Tuhan tu dohot tua kadongan nami sahapor siau. Jala ajari kami Tuhan lau pasonakon roham di tonga-tonga ni pernguluan nami jala di tonga-tonga ni pagkubasion nami. Tuhan martangiang dohami tuho di saluhutna dongan nami na soboy do perap marsaur dot kami. Ahape Tuhan na diulan nasida, jala ahape Tuhan na masa di tonga-tonga ni parngulan nasida. Pasu-pasu nasida Tuhan, pargugoy nasida. Jala ajari nasida Tuhan, asa makarikoton ho di tonga-tonga ni parnguluan nale Tuhan. Jala di botodo Tuhan, pardosa na godang dohami. Jumolo urasi mahami sian hadosaon nami, asa tamahami gabe haboran ni pasu-pasum. Moliate madiho ale Tuhan, holan mangasaon goar ni anak ni Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Hatani debata ojani hapor syaotta lau pasaoton peliatta imana tarsurat di Matius 2 ayat 10 sada songonom hatani debata laos dibongoti ma bagasi gabe di idama dadanaki do si Maria inanai dungi manuka mana sida marsoba tu dadanaki birukari ma artana sida sere habijon dot akan angur parsobana sida tu ibana sadisima parjani ata debata tapasat mapileta
Tatangyak kuma peliata martangyak kita. Ale debata amanami na di Banua Gijang di parhato pot rohanami dosian uduk ni rohanami kodo mual ni nasa uli basa na uli utus di sonu pasar hami do pelian hamuliaton nami tuho sai jalo jala pasu ma pelian namion asa gabe dalan panidangion parsauran dot ulaun sini roha di uriamun bahen mangulu nami gabe pelian na obar tulomoni roham jala parsidot parohon harajonmu holong hasitongan dot hadamiamu di saddo portibion buhai ma rohanami marhite-hite toddim asa saya totong madok mauliate tuho di bagasan gorni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong rohanami mapeleani, O Jesus hasian sai jalomai, lias jala sona pabai akai, toktong gabedu batu rohami. Madok maita tangyang ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajomu sasaut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang leon madihami sadarion hanguluon siapari se sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongon namar dosa tuami unang hami togion tupuk nundunan. Tajalo pasu-pasu siat tuata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hita di sodako Tuhan di batama boina tuhita jala asima rohana milahita idobak Tuhan di batama boina tuhita jala di parsaurhon ma damina tutodit tabi. Shalom, selamat hari Minggu.
puji